Ил Дархан ыйааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр 2018 сылтан ыам ыйын 22 күнүгэр Сайылык күнэ бэлиэтэнэр. Ол сиэринэн саха сүөһүтэ генофонднай хааһына Олег Петрович Марков аатынан Чкаловтааҕы филиалын сайылыгар Сайылык күнүн үтүө үгэскэ кубулутан үһүс сылын бэлиэтииллэр. Кэлэннэр бастакы ыамнара аҕалана турар. Онон оттон тарбыйахта ынах тамаҥырааһына элбэх үөһү боо кэлэн бу урукку айылыкпыт, куртахпыт иккистээн тиллэн үһүс сылын бу айылык күнүн бэлиэтиибит. Онон бу хаха үһүтэ биһиэхэ 2 сүүс сыллаахха кэлбитэ. Онон уһаан тэнийэн элбээн иһэллэрэ үчүгэй, кэрэхсэбиллээх. Тыллата маннык тэрээһиннэри өрүү даҕаны биһиги ыытыахпыт. Тэрилтэлэр, нэһилиэк бу хаха үһүтэ кэлиитигэр үрдээх элбэх көмөнү оҥорбуттара, билигин даҕаны ол курдук үлэбитин ыытан хааллыбыт. Сэбиэскэй кэм саҕана ньиргиэн олорбут куртах сайылыга саҥалыы сөргүтүллэн, сахабыт ынаҕа барахсан тэнийэригэр айылҕа биэрэр быйаҥын күөх мэччирэҥи көдьүүстээхтик туһаналлар. Бу күн нэһилиэк тэрилтэлэриттэн үлэһиттэр тахсаннар ыраастаныы үлэтигэр күүс-көмө буоллулар. Тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Валерий Торохов 6 тонна үүт туттарыллыахтаах диэн үлэ былаанын кэпсиир. Үс отуттан тахса сүөһүлээхпит. 30 тарбыйах төрөөн, э, ынах төрөөн турар. 30 тарбыйахтаахпыт. Оттон бу хайыл дьэ үтүөтүгэр үүт ыаныахтаах 6 тоннаттан тахса үүтү туттарыахтаахтар. Инньэ былааннаахтар уонна өссө уонча үһүө төрүүрэ буолуо. Онон төрдүөнчэ үһүө ыаныахтаах, икки дайаарка таххыахтаах Аканаттан. Олор үлэлиэхтээхтэр уонна манна кыстыкка үлэлээбит уолаттар үлэлиэхтээхтэр, бостуктуохтаахтар. Саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэтин Чкаловтааҕы филиала арыллыаҕыттан биригэдьииринэн Андрей Владимирович Игнатьев үлэлии сылдьар. Мантан сайын үлэбит өссө күргүөмнээхтик барыа диэн санаатын үллэстэр. Хайылыкка кэлбиппит хас хонно диэхпиний бүгүн үһүс күммүт эбит. Уонна иллэрээ күннээх ынахтарбытын аҕалбыппыт уонна бээһэҥҥиттэн бээһэккээһэҥҥиттэн уонна бүгүҥҥүттэн чэ ыан киирэн бардыбыт. Бүтүн арыылыахпыт уонна сүөгэйинэн атыылыахпыт диэн былааннар. Бу кэйиттэр кэлэн бу Манна үөрэтлээн кэспитэ буолан часто тарбыйахтар. Уонна Үрдүттэн манна уулууллар тарбыйахтар уонна мэччирэҥнэрэ буттун көрдөрөн буттугар бу мэччирэҥнэрэ баар ол айка төрдүс кыбаатыймын уонна ол уҥуор өттүгэр эмиэ итинэн тутуллан эрэ бүтэйдэхпит мэччирэҥ эмиэ онон чэһин тарбыйахтар тотуохтара эбии бу күөх от кэлэн турар бастакы туохтарыгар бу күөх оттон биэриэхпит Филиал солбуллубат эдэр үлэһитэ Захар Иванов саха ынахтара майгылара сымнаҕаһын, үүттэрэ хойуутун бэлиэтиир. Ынахтаргыт үүттээхтэр Үүттээхтэр иһин шаастар игит. Хайда майгылааҕын Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, олоҕун сүөһү иитиитигэр анаабыт бэтэрээн үлэһит Розалия Григорьевна эдэр сааһа Куртах ферматыгар ааспыта. Бу бэлиэ күҥҥэ кини ыҥырыылаах ыалдьыт буолла. Бу Куртах ферматын хайылыын кытта мин эдэр хааһым ситимнээх диэххэ эдэр хааһым манна ааспыта. 1974 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран аан маҥнай икки сыл хосуоска үлэлээбитим. Чкаловка баар хотоҥҥо, онтон Сайыныгар ньирэй көрбүтүм. Дайаакалыы киирбитим, онно биирдэ дайаакаҕа чэ сүүрбэкки, 23 ынах буолааччы. Онтуйбутум буоллаҕына хотоҥҥо сорох киһи илииннэн ыытчы, сорохтор аппарааты туттааччы, мин уопсайынан илиибинэн ыырбын ордорор этим, инньэ гынан хотоҥҥо аппарааты улаханнык туттааччым суох. Эдэр сырыттахха туох куһаҕаннаах буолуой, эдэр сааскын барытын билигин санаатахха үчүгэй баайытык Ханыыгын уонна үчүгэйбаайтык олорбуппут, иллээх баайтык. Эһиилги сылга өссө элбэх буолан территорияны кэҥэтиигэ сайылык урукку дьиэтин саҥалыы өрөмүөннээн, кыракый собуот оҥоһуллуо диэн баҕа санаалаах тарҕастылар.